Ha lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 25, 26 hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui huˉ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ ve k'o, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ hpehˇ hk'aˬ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'aˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ laˇ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ bon. Yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ciˇ cawˬ saˍ laꞈ geh lo k'ai leh ca na nyi ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ htawˇ nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ leh laˇ? Nawˬ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ-a ve cawˬ leh laˇ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi k'oˆ ve yoˬ le, Ngaˬ ve awˬ hpawˇ lehˬ, ngaˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ beuꞈ jaˇ leh ngaˬ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ chi yaꞈ sheh htaˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ htaˇ, shu hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ. Nawˬ chaw miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ hpawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Hpehˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le bon lawˬ peuˬ k'o, yawˇ ve nyi ma chi dawˇ sha gaˇ sha la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, shu aꞈ ponˬ piˇ-a ve maˇ heˆ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ pfuhˇ taˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ liꞈ baˬ piˇ-a ve, hpehˇ baˬ piˇ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve chi, nawˬ awˬ vuiˬ teˇ maˬ htaꞈ g'awˆ pfuhˇ-a ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi ve chi nawˬ maˇ hpehˇ baˬ ceh k'o, nawˬ aꞈ pfuhˇ-a ve pa taw nawˬ awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi lehˬ, a shu teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ taˍ ve cawˬ k'o, chi ve chi k'ehˆ baˬ liꞈ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve law, G'uiˬsha geh bon lawˬ ca lawˬ la ve k'o, nawˬ shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ awˬ lawˉ hpehˇ piˇ sheˍ. Nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ aꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, oˇ hk'e te htaˇ nawˬ bon lawˬ ve chi biˇ la tuˬ ve g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a k'o, ngaˬ hui awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a le k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a leh g'a ve awˬ bon hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ lawˬ hkawˉ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve bon lawˬ ve chi awˬ hk'a leh, naˬ ve cawˬ k'o kaꞈ na-e la ve, dawˇ haˍ ve cawˬ k'o kaꞈ dawˇ sha la ve, haˍ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ ponˬ k'ai g'a ve awˬ lawn Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ma, ka naˉ 32 ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ma, ka naˉ 32 ma awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo venˇbaˆ taˍ daꞈ ve cawˬ k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ k'o, bon lawˬ ve maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo nyi ma hk'aˬ hk'e te g'a te taˍ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 7 maˬ, ka naˉ 6 maˬ te leh 7 maˬ hk'aw, 5 maˬ 6 maˬ awˬ hk'aw g'a g'aw ve k'o, a shu htaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve daꞈ kehˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkiˇ chi hk'e te shawˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ puiˉ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, Saˍraˆ lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ ve htaꞈ te leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, kawˆ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve k'o, nawˬ hui Saˍraˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍraˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh taˍ uiˍ ve yoˬ ceˇ. Aˍbraˍhanˍ te yaꞈ ve, Aˍbraˍhanˍ te hpiˇ ve ca cawˬ kaꞈ le, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui kaꞈ Saˍraˆ ve yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, le Saˍraˆ hk'a shuˍ te tuˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, ka naˉ 7 te leh 7 awˬ hk'aw lo, chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, nawˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ, co ha teꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh awˬ shinˉ g'a caˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ, liꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ, maˇ yawˆ yan, le maˇ taˍ uiˍ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo venˇbaˆ taˍ daꞈ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi biˇ la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve pa taw g'a ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. Shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ mawˬ puiˉ le. Shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ maˇ taˍ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma chi awˬ dawˇ sha gaˇ sha leh loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la ve ceˇ. Awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Saˍraˆ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ. Awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a paw taˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Haˍnaˆ kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ hk'a gaˬ awˬ leuˉ k'awꞈ g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ hpehˇ piˇ a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh awˬ bon htaꞈ ca yuˬ tuˬ awˬ pon shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 43 te 48 awˬ hk'aw lo, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ pa awˬ neˇ chehˇ ve chaw, nawˬ hui awˬ viˉ nyi chaw ceh haꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le naˉ. Nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o, awˬ caˍ piˇ-oˆ, iˉ kaˆ shiˉ k'o tawˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ ve chaw haꞈ chaw daꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ piˇ ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ba piˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui ve Awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw pui hk'oˆ bon maˍ htaˇ maˍ taˉ laˇ ve bon hkawˇ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ peu-eˬ htaˇ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ laˇ peu-eˬ maˇ heˆ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ-a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 5 hinˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ-a ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ taˍ yiˉ piˇ maˇ ponˬ piˇ. Roˉmaꞈ liꞈ 8 32 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ hkanˍ suh tcuh ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, G'uiˬsha hpehˇ laˇ maˇ g'a ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ca G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh g'a ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo shaˉ choˇ teˇ ceuˬ tawˆ la k'o, shaˉ choˇ chi awˬ hk'aw hk'awˆ behˍ ve pa taw, maˇ shawˆ baˬ maˇ piˉ baˬ leh awˬ hpui teh htaꞈ maˇ yuˬ baˬ k'o, haw naˬ jaˇ, zuhꞈ maˇ g'a, chehˇ maˇ g'a, juˇ maˇ g'a, k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, shaˉ choˇ chi yaꞈ piˉ baˬ shawˆ baˬ k'o, awˬ hk'aw ve aꞈ awˬ hpui hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˬ chi awˬ meuˇ meuˇ na la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ taˍ daꞈ taˍ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ taˍ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi a hpawˇ naˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ na-e la leh ngaˬ hui htawˇ chehˇ sha laˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, caˉ daꞈ leh g'a cawˇ ve awˬ bon, ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ tanˬ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui geh biˇ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh g'a ve awˬ bon htaꞈ teˇ g'aˇ le le ca yuˬ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve pa taw, teˇ nyi le teˇ haˉ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˉ nyi haˉ teˇ haˉ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ g'a zuhꞈ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ peuˬ. Teˇ to ma k'awˇ hehˍ lawˬ-ehˍ te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ hawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve, venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ baˬ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh nyi ma k'awˇ hehˍ lawˬ-ehˍ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ma kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ g'a te ve kanˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Gawˬ lehˬ kuiˬ lo mui taˍ leh g'a dawˇ nyi leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te g'a tuˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, maˇ htaw maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve hk'aw te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi na-e la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, k'awˇ hehˍ lawˬ-ehˍ te leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ leh loˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la mvuh la paw la sha la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ ve hk'aw lo ha hpaw baˆ e kuiˬ lo yaꞈ la ve, gawˬ daꞈ jaˇ ve g'uiˬ tuˉ chi nyi ma sha jaˇ te. Suhˆ tsuhˇ nawˇ leh lawˬ k'aˉ naˆ maˇ gawˬ leh kuiˬ hawˉ lo, hpoꞈ pon luiˬ ngaˬ piˇ uˉ luiˬ ngaˬ kuˬ ve hkawˇ sha e. Shehˆ ma hk'aw lo nawˬ e kuiˬ hawˉ yaꞈ e chehˇ ve g'uiˬ ma lawˬ k'aˉ g'uiˬ pfuhˍ awˬ pa lo, gawˬ daꞈ jaˇ. Zuhꞈ mvuhˇ nawˉ e nuˇ e, sheˍ leh gawˬ leh nuˇ e, ngaˬ k'aꞈ ca k'ai kuiˬ teˇ kaˇ le le. Shehˉ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aw peu-eˬ awˬ hk'oˆ zuhꞈ de nawˬ e g'uiˬ po awˬ paˇ lo, to nuˇ to shaꞈ faˍ ehˉ ngaˇ ehˉ hui htawˇ pehˇ jaˇ tehꞈ, pehˇ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ pehˬ ve chehˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ ma hk'aw lo nawˬ ehˉ kuiˬ hawˉ yaꞈ e chehˇ ve g'uiˬ ma lawˬ k'aˉ g'uiˬ hpu awˬ paˇ lo g'awˬ daꞈ jaˇ. Zuhꞈ mvuhˇ nawˉ ehˉ nuˇ ehˉ, sheˍ leh gawˬ leh nuˇ ehˉ, ngaˬ htaꞈ ca k'ai kuiˬ teˇ kaˇ le le, sheh yuˬ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ ve hk'aw lo haˍ hpawˇ baˆ ehˉ kuiˬ lo yaꞈ laˇ ve, g'awˬ daꞈ jaˇ ve g'uiˬ tuˉ chi nyi ma sha jaˇ tehꞈ, suhˆ tcuh lawˇ leh lawˬ k'aˉ naꞈ ma gawˬ leh kuiˬ hawˉ lo, hpoꞈ k'o luˬ ngaˬ piˇ g'uˇ luˬ ngaˬ kuˬ ve hkawˇ sha Yehˬ ma hk'aw lo nawˬ ehˉ kuiˬ hawˉ yaꞈ e chehˇ ve g'uiˬ ma lawˬ k'aˉ g'uiˬ hpu awˬ paˇ lo g'awˬ daꞈ jaˇ. Zuhꞈ mvuhˇ nawˉ ehˉ nuˇ ehˉ, sheˍ leh gawˬ leh nuˇ ehˉ, ngaˬ htaꞈ ca k'ai kuiˬ teˇ kaˇ le le, sheh yuˬ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ ma hk'aw lo nawˬ ehˉ kuiˬ hawˉ yaꞈ e chehˇ ve g'uiˬ ma lawˬ k'aˉ g'uiˬ hpu awˬ paˇ lo g'awˬ daꞈ jaˇ. Zuhꞈ mvuhˇ nawˉ ehˉ nuˇ ehˉ, sheˍ leh gawˬ leh nuˇ ehˉ, ngaˬ htaꞈ ca k'ai kuiˬ teˇ kaˇ le le, sheh yuˬ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ.